Herkese merhaba. Her şeyden önce Uyanış Seansı 11. bölümde uzun uzun anlattığım tavsiyemi tekrar hatırlatıyorum. Artık aldığınız her bilgiyi kendi kalbinize sorarak, kendi kararlarınızla yorumlamanız gerekli. Ve hayatınızın her alanında uygulayabileceğiniz bir diğer tavsiyem de, olaylara dahil olup sürüklenmektense seyirci konumunda kalıp sadece akışlarını izlemek ve salıvermek olacaktır. Şu an izlediğiniz ve yine başında bu uyarıyı yaptığım diğer birkaç videoda izleyeceğiniz tüm bilgileri thegreaterpicture.com sitesinden temin ediyorum. Linkini aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Çalışmaları için kendilerine teşekkürler. İngilizce bilmeyenler için site isminin çevirisi daha büyük resim anlamına geliyor. Ayrıca sevgili Summer Aquario'ya da çevirileri için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de vurgulayarak belirtiyorum. Sitedeki bu makaleler, bir konu hakkında dünyada yazılmış olan birçok spiritüel kitabın ortak kısımları toplanıp birleştirilerek oluşturulmuştur. Bu kitaplar, tanınan kanallık yapan isimlerin kitaplarını da kapsamaktadır. Bense sadece bir sabah günaydınlaştığınız komşunuzun size "Bugün yağmur yağacakmış, öyle diyorlar" demesi durumundan farklı olmayan bir konumdayım. Buyurun, böyle de bir çalışma var ve bilgi derlemesi mevcut diyor ve sizlere sunuyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi videomuza geçebiliriz. İyi seyirler. Evrenimiz yaklaşık 50 trilyon yaşındadır ve yaratıcının bir fikrini uygulaması sonucu oluşmuştur. Dünyanın yaşı ise 600 milyar yıldan fazladır. Bu zamanın büyük bir kısmında yaklaşık 70 milyar yıl öncesine kadar gaz evresinde kaldı. Bu noktada dünya yavaşça şeklini aldı. Bizler gezegenimize dünya diyoruz. Fakat evrende daha çok Terra veya Gaia isimleriyle bilinir. Çok uzun bir zaman önce Shan ismi daha iyi biliniyordu. Gezegenimize ilk inen uzaylılar 1 milyardan daha fazla yıl önce reptile yani sürüngen cinsi bir gruptu. Ve o zamandan beri çok fazla gelen giden oldu. Şu anki dünya halkı burada yaşayan 3. medeniyettir. İlk yaşayan medeniyete Hyperborea ya da Hibernia denir. Bu medeniyet hakkında pek fazla bilgi yoktur. Ancak kanallama yapan ve temas kurulan Sheldon Needle'ın İlk Temasınız adlı kitabına inanacak olursak, bu toplum reptile benzeri, dinozor ve balina benzeri zeki varlıklardan oluşan gruplardı. Balinalar o zaman şu an olduğundan çok daha farklılardı. Çünkü karada yaşıyorlar ve tamamen tüyle kaplı, uzun hortumlu ve kulakları olan ve 1.50-1.65 metre yükseklikte varlıklardı. Bu üç grup, Orion takım yıldızından kötü niyetli ziyaretçiler gelip onların huzurunu bozana kadar birlikte barış içerisinde milyonlarca yıl yaşadı. Bu durum 8 milyon yıl önce olan bir nükleer savaşla sona erdi. Lemuria ya da diğer adıyla Mu ve Atlantis'ten oluşan ikinci medeniyet konusunda çok daha fazlasını biliyoruz. Bunun hakkında sayısız kitap yazılmıştır ve çok fazla insan geçmiş hayatlarından bu zaman periyodu hakkında çok şey hatırlamakta. Bunlar teknolojik ve ruhsal olarak gelişmiş medeniyetlerdi. Bizim medeniyetimizden çok daha gelişmiş durumdaydılar. Lemuria, Pasifik Okyanusu'nda bir grup ada üzerinde uzaylı varlıklarca kurulmuştu. Atlantis ise Atlantik Okyanusu'nda daha sonra öne çıkmıştı. Her iki medeniyetin de uzaylı milletlerle bağlantıları vardı ve yüz binlerce yıl birbirleriyle barış içinde yaşamışlardı. Ekranda gördüğünüz 1930 yılında çizilen ve kabataslak olarak Atlantis ve Lemuria yani Mu'nun nerede olduğunu gösteren eski bir harita. Uyanış seansında bahsettiğim ve sürekli bir devinim döngüsü olan 26 bin yıllık dönem sona erdiğinde Atlantis ve Lemuria arasında çatışma çıktı ve Lemuria Atlantis tarafından yıkıldı.
Atlantis'te 11.500 yıllık dönem sonunda lazer oluşturma gibi teknolojik gelişmelerde çok dikkatsiz oldukları için kendi kendilerini yok ettiler. Eşi görülmemiş doğal felaketlerle, dünyanın kabuğunda çatlaklar ve dünya eksenindeki bir kayma ile bu dünya imparatorluğu sulara gömüldü. Pek çok Lemurya ve Atlantisli bu çalkantılı dönemde yer altına kaçtı ve onların torunları bugün hala orada yaşamaktadır. Bu sanat eseri önceleri Guatemala'nın Tikal ismindeki eski Maya şehrindeydi. Arkadaki patlayan yanardağa bakılırsa muhtemelen Atlantis'in batısını gösteriyordu. Bugün Google'a Atlantik ortası sırtı yazarsanız tam olarak az önce gösterdiğim kabataslak haritada Atlantis'in bulunduğu konumun batı hattından geçen sıra dağlar hattını göreceksiniz. Bu eser diğerlerine uyum göstermediği için Alman bir arkeolog onu Almanya'ya götürdü ve eser sözde kazayla 2. Dünya Savaşı esnasında yok oldu. Diğer gezegen ve uyduların çoğunluğunda olduğu gibi dünyanın da içi boştur. Dünyanın kabuğu yaklaşık 700 mil genişliğindedir ve ilginç olanı yerçekimi kabuktadır. Dışarıdan içeriye giden birkaç geçit vardır. İki kutupta da kabukta geniş delikler vardır. Kabuk, İsviçre peyniri gibidir. Her yerde olmasa da birçok yerde magma bulabilirsiniz. Yüzlerce metre uzunluğunda mağaralar ve çukurlar vardır. Gezegenimizin içinde ve 120 kadar yeraltı şehrinde bizimkinden çok daha gelişmiş olan Agartha denilen medeniyet var. Magmanın olmadığı bölgeler bu uydu şehirlerini iç bölge ile birbirine bağlar. Şehirlerin çoğu tamamen dışarıya bağımsız kendi işleyen ekosistemlerine sahip. Dünya katı hale geçtiği anda şu ankinden çok daha küçüktü. Bunun sebebi ekvatorumuz saatte 1000 milden daha büyük bir hızla döner. Bu dönme hareketinin sonucu olan merkezkaç kuvvetinin etkisinde dünyamız yıllar boyunca önemli ölçüde genişlemiştir. Hala her yıl 1-2 inç genişlemeye devam eder. 200 milyon yıl önce şu anki büyüklüğünün uzunluk olarak 1/4 kadardı ve yerçekimi çok daha azdı. İşte bu yüzden dinozorlar bazen 80 ton ağırlığa ulaşan devasa canavarlar olana kadar büyüdüler. Şu anki yerçekimi kuvvetiyle şüphesiz kırık kemikler, kalp yetmezliği gibi fiziksel rahatsızlıkları olurdu. Dünyanın katı hale dönüştüğü bu ilk yıllarda tüm kıtalar birleşikti ve tüm dünyayı kapsıyordu. Şu an kara olan geniş alanlar, derin olmayan denizlerle kaplıydı. Günümüzde deniz canlılarının fosillerinin Amerika'nın iç bölgeleri gibi en alakasız yerlerde bulunmasının nedeni budur. Amerika resmi National Park Service sitesinde detaylarını bulabilirsiniz. Linki açıklama kısmına bıraktım. Dünya genişlediği için kıtalar birbirinden ayrıldı ve geniş alanlar kurudu. Kıtaların ayrılması, Pangea modelini takip edenlerin iddia ettiği gibi gizemli güçlerin rastgele tektonik plakalarla oynaması sonucunda meydana gelmemiştir. Bu bilim adamları karada bulunan plakalar milyarlarca yıl yaşındayken, okyanus tabanının bazı yerlerde sadece 10 milyon yaşında olması gerçeğiyle hala şaşkındır. Bunun açıklaması şudur: dünyanın genişlemesi gezegen boyunca okyanus tabanındaki kabaca dikine olan fay hatlarında oluşur. Bugün hala yaygın olan başka bir kanı, buz devirlerinin dünyanın soğuduğu varsayılan binlerce yıllık periyotlarda gerçekleştiğidir. Bunun için yapılan açıklama, dünyanın yörüngesinin geçici olarak güneşten uzaklaşmasıdır. Fakat bu, yerçekimi bağlantısını anlayamadığımızın göstergesidir. Çünkü güneşin radyasyonunun dünyayı yerinde tutan hem itici hem de çekici etkisi vardır. Ayrıca diğer fikri destekleyecek hiçbir kanıt da bulunamamıştır. Açıkça görülüyor ki geçmişte sıcaklık dalgalanmaları olmuş, evet. Fakat geçici olarak güneş ışığını dağıtan ve dünyanın soğumasına neden olan meteor çarpması ve yanardağ patlamaları gibi felaketlerden ayrı olarak sıcaklık her yerde aynı anda hiçbir zaman düşmemiştir. Bazı noktalar bugünden daha soğukken bazıları daha sıcak olmuştur.
Dünyamızın ekseninin büyük değişiklik gördüğü son değişim, Atlantis'in liderlerinin ölümcül fiziksel denemeleri nedeniyle oluştu. Bu felaket Kuzey Kutbu'nun Kuzey İskandinavya'dan Doğu Sibirya'ya kaymasına neden oldu. Bu nedenle Avrupa o zamana kadar buzla kaplıyken birden ılımlı iklime geçmiş ve buz kütlesi erimiştir. Bunun oluş hızı o kadar büyüktü ki Kuzey Asya ve Kuzey Amerika'da bu olay bir anda meydana gelmişti. Sıcaklıklar bir anda öyle derecelere düştü ki mamutlar oldukları yerde dondu. Günümüzde hala binlerce mamutun, yünlü gergedanın ve diğer hayvanların buzda donmuş şekilde yattığı ölüm bölgeleriyle karşılaşmaktayız. Araştırmacılar hala bu hayvanların midelerinde sindirilmemiş bitki parçalarını açıklayamamaktalar. Çünkü bu bitkiler normalde sadece ılımlı iklimlerde yetişmektedir. Kuzey Asya ve Kuzey Amerika'daki buzlu bölgelerde ani gelen ölümle şaşkın, hala ayakta donmuş mamut sürüleri bulunmaktadır. Rus bilim adamları Sibirya'da dokuları ve kanı çok iyi şekilde korunmuş mamut kalıntısı keşfetti. Mamutun 10 ila 15 bin yıl önce yaşadığı ve öldüğünde 60 yaşında olduğu tahmin ediliyor. Kuzey Buz Denizi'ndeki Liahov adalarında bulunan kalıntıların çevresindeki buz özel aletle delindiği sırada mamuttan kan akmaya başladı. Rus medyası ilk kez bir mamut kanının sıvı halde ve bu kadar iyi korunmuş halde bulunduğunu belirtti. Kan örneğini Mamut Müzesi'nde dondurucuya koyduk. Eksi 17 derecede dahi donmadı. Bu konu üstünde bir sonuç çıkarmak için çalışmamız gerekiyor. Video çok uzun olduğundan 2 parçaya bölmek durumunda kaldım. Hiç ara vermeden 2. bölüme ekranda çıkan pencereye tıklayıp ulaşabilirsiniz. Devam bölümünde uydumuz ayın gerçek olmadığı, dünyanın evrende neden bu kadar önemli olduğu ve günümüzdeki dünya nüfusunun çok ilginç özellikleri gibi önemli konularla devam ediyor olacağız. Bekliyorum.